The one dubbed the wedding of the year is underway. Near who? Huyo mwimbaji anaimanga alati take your money. Babodi fine. Nisana suti kitenge. Eto Akothee. Etagwo Akothee kana Akothee. Rizo yake ni Akothee. Au kiusani yakaleta Akothee. Akothee safaris. Ai. Nikari uramanya wena Akothee hau DJ Jan. Yes. Ni hindi ri waraika. Riu ni hindi hiki wake rathi na mbere. No ikio cio wake ri. It's not a small affair. Ni hindi atumia marokirio matunge muhiki. Ni hindi na mutumia cio na hype gukira nginya atumia maramuinira. Yesu. Akothee safaris. I like it. Take your money. I'm a bandit fight. Oikio cio tio iki wa kawaida. Tondu kuringana na ataramu agwika kindu gitagwo costing na calculation na budgetary estimates ri. Mago ikio cio uthagathagitwo na ciringi millions mugwanja 7 million Kenyan money. Oikio mwe na nikigira ayetu matikeire Akothee kwa jara ikio ni muthungu nena ciana icio ithano na gutire ka muthungu ura bora ni wendo. Let me take that again. Gutire mundu mutukirire ngongu sai urahika tondu Akothee aikio ni muthungu wina indo muno nena ciana ici ithano na gutire ka muthungu uramuiki Nekwenda ng'ombe kamukwa hia. Kauthi kamukwa Hia matu mahungu. Ginya kiugo. Ginya kiria heta te haka magirwo. Jo. Kiugo. Kamukwa ginya kiugo. Yes. And she's walking down the aisle. Apparently ndaigua nguo iria kirite ri. Itoe kana hihi no ukiruria. Arauga ya amigiria na ndege ya first class at a cost of 700,000 Kenya shillings. Gauni. Nona gauni hito tumithagiria thoko ya githura thoko ya mahiga. Ya kirage indo ni Swiss kana niku. 700,000. Magana mugwanja. Na iratu iria ekirite umuthi ri ni 172. Iratu theri. Na ndeti wauga ni magana mugwanja me bia. Yes. Ili akiruragia. Ndaigo ni muthungu ati muhutu. Yes. O muguranie na indo. Na wewe na ciana ithano ri. Ndungithi ningi kuikira ngia. Itangiamba kumuhudia. Riba runu guthomithia. Wena ya ni urenda mundu wina at least headway. Mundu ethangite indo. Yes. Mundu uramenya niki ara accommodate. Nyo iki bunene is underway. Yes. And you know Akothee is hyper. Kitia hiki ali atia kuhorera. Acha. Ona ni ali kile. Hey, Jalango. Jala, so fuereke. Hey, que lo mayore. Ay. No le akihũthĩra mbia nyingĩ mũno no hiki. Nake mũmũhikia ri te agĩtie ndikuona andũ maraikarĩte thĩ handũ yureka kana magomano makirana kinuvia niwe tũratumĩte ũrore wa Saudi nĩtũkĩenda ũrehe riboti akauga thank Ebra could be a bow about the sea to the gate. Exactly na DJ Jan. Ya on the oil Catari MC. No nini. The jazz of the judge and what the better with a mean draw. But the yard was the Yari Hagari, not the million radio.
Niturakwilite bide bakirumba kana kiagemie otiyodi me okele tuli nenga onina nguo ya muhikania oye dole maodo ma tukora tosikala ila tusiakamete aha ne turakire na nesiga ya gotwara ohikio yokuria mukoyo no ndo okudaba kwake bia tukawekira aha kialo turahiro kia nathari Ugare hotiare sai. Ai. No. Hotiare sai. Pre-wedding. For who? For what? Ewa indo cia kuhariria uhiki. Morogaria muthogo acio hau muheo tupini muke mumuthecereria noti ati ne thuti muramuthima. Abisia ke digo manete ciande. Gitagathwo kĩneanwo kanitha-inĩ nĩ mũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ inya icai bakuarĩrĩrio ũhiki wa our brother mũthuri ũrĩa akoretwo agĩtũtungata kanitha-inĩ na njĩra ya kuhura karing'aring'a twe wethagĩrĩrio kaũndũ ũngĩnyitithagio nĩgetha kĩraũndi ĩyo gĩenda ũnaci Akothee ndũrarĩ na cai ona ithuĩ tũtirĩete na tũtirĩ marĩtwa manini ndegenya nĩegũthiĩte hau wani nani Ndegenye enda tegenywa huko nonsense mbona iko nani Mufeje na huko papasi ya nini? Nenda piga pasi huko. Unafikiri hii ni event ya karangu wa Muraya? Na wewe nani? Makopi. Nenda JCM huko bypass. Ya bada hapa. Ariwani unaitwa nani? Organiza event inaitwa Joeli Mwasembe. Eleka jembe huko. Msembe ya nini? Nani aliita wewe hapa? Nimeitwa na Jalango kuenda. Maana Jalango yeye haoi. Nini? Ni pesa mido. Wewe enda huko na Karen yako. Ulisaoa. Wewe ulisaoa kwanza mara mbili. Sana ruai. Enda iba kuiva. Na nyinyi wawili ni nani? Yatutura. Nani kamoko? Wewe ndio peleka na sonde huko. Unakuja harusi ya Akothee nani ameita nini? Who are these? Hadi gaduke. Ulikuwa unatangaza mpira hapa unaona Gor Mahia. Sema shuka. Enda sukisu wa basketball. Mimi niko na hit kali sana. Ya tumeimba na kuloga. Hii sipakwe mafuta. Naitwa Msima. Nani amesema wewe ni nusu? Enda paka mafuta na huko. Habari zenyu. Nilikuwa nimealikwa huku. Iko Gatoni wa Mbogwa. Mulianguza baba kwenda. Luka tu hata una haya.